In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Tuit altare Dei. Dignificat iuventa mea. Reliquia mea, Deus, deviscenda causa mea, urgens non sancta abomini, cauteloso errore meo. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quae redire podisti et quae artistes in caelo. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, semper ēdūxērunt, ēdūxērunt in montem sanctum tuum et tabernaculum tua. Et introiēbat altare Dei, dignificat iuventa mea. Profitēbor tibi in cetera, Deus, Deus meus, quae artis mē, quaere conturbāris mē? Spērā in Deo, quoniam tū cōnfitēbar illis altare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introiēbor altare Dei. Dignificat iuventa mea. Iactator nostrum in nomine Domini. Qui fēcit caelum et terram. Nunc fidelis, Beata Maria, semper Virgine, beata Michaelis, Beata Virgine. Quia peccavi in quae mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Itaque precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatos sanctissimos apostolos, Petrum et Paulum, et sanctos Faustinam, per miserere meam nostram. Misereat omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Cōnfiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in nimis, cognoscione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideō precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, ōrāre pro mē ad Domum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, remissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Peccatorum nostrorum, privat nobis omnipotens misericordias Dominus. Amen. Deus, tu conversus aedificavis nos. Et plebs tua irritabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tenē nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Digna tua ecclesia, fidelitas eius in praesertim Dominus, Petro sapientia et intellectus, tuam gloriam debiteum. Alleluia, alleluia. Volumus cōnfitēre, Domine, psalmen nomini tuo altissimi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In medio ecclesiae praesertim eius et in praesertim Dominus, Petro sapientia et intellectus, tuam gloriam debiteum. Alleluia, alleluia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria majestis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filius Unigenitus Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ecclesiam tuam beati Bede confessoris tuusque doctoris eruditione clarificas, concede propitiis favoris tuis eos semper illustrari sapientia et meritis adiuvari, Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et Dei Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Virginem tuam Pax aeternam placatus intende, et per beatum Ioannem martyrem tuum atque summum pontificem perpetuum potestas custodi, quem totius Ecclesiae praesitis esse pastorem. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et Dei Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Timotheum. Carissime, testifico coram Deo et Iesu Christo, qui iudicaturus est vivos et mortuos, per adventum ipsius et regnum eius. Praedica verbum, insta, opportune, importune, argue, obsecra, increpa nomini patiens doctrina. Illi enim tempus cum sanam doctrinam non sustinabunt, sed sua desideria coacervabunt sibi magistros, purientes auribus et a veritate quaedam auditum advertentes ad fabulas autem convertentur. Tu vero vigila in omnibus labora, opus fac, evangelistae mysterium tuum imple. Sobrius esto. Ego enim iam tilibor et tempus resurrectionis meae instat. Bonum certamen certavi, cursum conservavi, fidem servavi. In reliquo posita est mihi corona iustitiae, quam reddet mihi Dominus illa die, iustus iudex. Non solum autem mihi, sed iis qui diligunt adventum eius. Deo gratias. Vos iusti militatus sapientiam et linguae et iudicium, lexit in corde ipsius et non sublatabunt versus eius. Alleluia, alleluia. Amavit eum Dominus et honoravit eum, sua gloria indulit eum. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit eo discipulis suis: Vos estis alteri, quod sis animam movet in quos alietur. At includum valet tuta, nisi ut mittatur fora et occultum hominibus. Vos estis lux mundi. Non potest civitas abscondi supra montem posita, neque accendunt luceram et ponunt eam sub modio sed super candelarum, ut luceat omnibus qui in domo sunt. Sic luceat lux vestra coram hominibus, ut videant opera vestra bona et glorificent Patrem vestrum qui in caelis est. Nolite putare quoniam veni solvere legem aut prophetas. Non veni solvere sed adimplere. Amen quippe dico vobis, donec transeat caelum et terra, iota unum aut unus apex non peteribit a lege, donec omnia fiant. Qui ergo solvit unum mandatis his minimis et docuerit sic homines minimos, vocabitur in regnum caelorum. Qui autem fecit et docuerit, hic magnos vocabitur in regnum caelorum. Lux tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, ut palma floribit et sicut sedus claridiva est multiplicabitur. Orate, fratres. Suscipiat, Dominus, sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem propiam nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Verum et iustum est. Verum et iustum est, aequum et salutare nostri tibi semper ubique gratias agi, Domine, sancte Patri, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant Domino rationes et trium potestates. Caeli et caelumque virtutus aggregata Seraphim sollicita latione concelebrunt. Cum quibus et nostras voces ut mitior deprecamus, super confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis et altaribus moniti, divina institutione formati, vel dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, et sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Domine nostrum Deus. Discerne, o Dei, spiritu deprecatorum Dei. Domine non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Fidelis servus et pudens, quem constituit Dominus super familiam suam, ut det illis in tempore tilissim mensuram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ut nobis, Domine, tua sacrificia dent salutem, beatus vera confessor tuus et doctor egregius, qui sumus peccata accedat, perdono nostris, qui supplicamus tuum, et convivit et regnat te Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Refectione sancta untidam guberna quismus, Domine, tuam placatam Ecclesiam, ut potenti moderatione directa et incrementa libertate cibat et in religionis integritate persistat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui te convivit et regnat te Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus est Verbum. Erat in principio apud Deum, omnia quae sunt facta sunt per ipsum, Sine ipso factum est, nullum factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui venit testimonium, venit testimonium, testimonium peribile de lumine, ut hoc crederent per illum. Non erat illud sed testimonium peribile de lumine. Illa lux vera, quae illuminat omne hominem venit in mundum, in mundo erat mundus, mundus per ipsum factus est, non sed non eius. In propria venit, et sui non reciperunt. Quos non reciperunt, eis potestas Dei fieri, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum carnem factum est et habitavit intra nobis, et plena gratiae et veritatis. Gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et ita, benedicto frutto ventris tui, nobis prosequissimum ostende. O clemens, o piadosa Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremos. Deus, sacerdotes nostrum et virtus propriam reclamantem pro nobis, et respice et intercedem pro illos, Immaculata Virgine Dei Genitrix Maria, cum beato Ioseph eius sponsore, beatos Apostoles, suis praeter ordinibus sanctis. Quas pro confessione peccatorum, pro libertate et oratione sanctae Mater egregiae praesertim, misericordias et benedictio Domine nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in praedio contra Christum insidias diaboli et perfidiam. Impetrire Deum supplicantibus deprecamur, ut qui molestus Satan superstitus malignis corruptionem animarum praebuit in mundo, divina virtute inferam detrudere. Amen. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis. Kyrie Sanctissimum. Miserere nobis.